Tātou Tapuaiga le atua. O mai ia, tātou wifo, mai ia tātou punonou, ia tātou tō tutuli luma o le alii, o le na whaia i tātou. O le tatalo mo le anganga pa ia, tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atua tolu tasi pa iae, le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia, o le atua mamalu, ma siri siri ese lava lau o fio. Wo mailo watu nuu i le nei Afiafi, e ofo ina atu le taulanga whaafitai. O le whaamanu ma le whaanetanga e whaapale ina i lo suafa. Pangalawa lea lo mātou atua, e la ngona lo mātou whaatau waa ma le le ato atoa whaalea nganga i o luma. Mātou mua i wala awai lo wanganga pa ia, se ia fio mai. Ma fio mai e te papatiso ina o mātou tangata. Ina ia whaia ile nei Tapuaiga, i le ava ma le mi ngau tele te tauai. Ma iu i le whaasirisiri ina o lo lava vi inga. O mātou te talo, e ala atu i le suafa mamalo Iesu Keriso, lo mātou wali i whaola. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia. Tusi whirwhilia mai le whenga inga tuai, o maua mai le lau tusi salamo, se lau tōrus fulmalitolu. Salamo se lau tōrus fulmalitolu, whaiupu mua e whaangata i le tolu. Whaafonga maia, o awhionga pa ia alo tātou o tua. Whauta, o le mea e matua le lei ma le matangofi e lava, pe ano nofo whaatasi lava oso. Ua tusa ma le sua au le lei i lunga o le ulu, na tafe ifo i le ava, o le ava lava a arona. Na tafe ifo i le ua o na ofu. E tusa ma le sau i eremoni, ua tuto ifo i lunga o maunga o siona. A wana poloa i le ali i o iaila na whaamanuia, o le ola lava lea e whaavavau. Tusi whirwhilia mai le whenga fou, o maua mai le tala le leia Iesu Keriso na whaamawina i Ioane. Lona mta upo e se fulu male lima. O te toi whaitawina le whai upo e se fulu male lua, se ia whaangata i se fulu male lima. Evangelia Ioane lona mta upo e se fulu male lima. O le au whaitawina le whai upo e se fulu lua, whaangata i le whai upo e se fulu lima. O lau polo inga le nei, ia outou whea le whani. Pe ona ua lofa atu ia te outou. E le sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa. Ia tu uina atu e se tasi lo na ola mo ana uo. O a uo outou, pe a whai tou te whaia mea umalava o te whaia tuai ia te outou. O te le toi ta ua outou o au auna, a ua e le iloa e le au auna mea e whaia e lo nali. A ua ta ua outou o uo, a ua ua au whailo atu ia te outou, mea umana au whaalongo ai lo tama. Whaamanuia tele mai le atua, e ala i le whaitawina o ana Awhionga pa ia. Ma ia tu mau ia te ia luna lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Mo le matua mai le whenga tuai, salamo e se lau tolu sifutolu, o whaonga ina se vaenga le whai upo e tolu, o te toi whaitawina. A wana polo ai ai le alii, e o iaila na whaamanuia, o le ola lea e whaavavau. Manatu au tu e au iai ni maa whauwhaunga, whaaleanganga i le nei Afiafi, e whaapea. Whaamanuianga, o loo i le loto ngatasi i le atua. Whaamanuianga, o loo i le loto ngatasi i le atua. O le tāanga nuu wha Samoa, o le anga i tau tupu, tau tamali. O le anga nuu e whesila whai, ma tau au fia ai Samoa mani maa lo whai mai. O le sua alofi lava tamali, e leo ai le vaa whealoai, ma le vaa i fafo. E whaatu lima ai, e ala i le alitai au, ma le usu whaalo alo.
E whai mai o le whaatinonga e tau aloa ai. Maui ngā ai se whaatasinga. O le whaatinonga e whaapipii mai ai le au malanga. Ina ia tasi ma le au tali malo. E i loa lea tasi. I le ipu e tau wasu ai le sualofi. Ma fe inu ai tangata uma. O le awa whata e tutusa ai le fina ngalo. Ai sili ai. O na ngā tasi ai le loto. I se wha moi na fua ai o na wheiloa. E tau fōlinga whapea ni langona o ta ui le salamu sa whaitawina. Pe a fua i upu ma le ngā so longa o manatu sa whatu ai e tā vita le nei pesi. Na tū sia le salamu i le taimi na wha uina ai e whai matupu Israelu. Wha uina ai tā vita e whai matupu. Ina ua au tasi a tā vita, toi ina uma o le nuu. Ma a vea ai Jerusalema, ma lau mua o le malo. A o le o ngā tutonunga le mūlea, o le soifua tā puai. A ua wha mau tū ai e tā vita, le ato la au o le atua. Pai mai o se ngā luenga sa tuu mamau, ma wha lupe le lafo a lua le mana, a o lea ua tino, ina ua maua se whainga mā lo mao popo, se Israelu o tutu whaatas. Ua suia ai le tala whaasoropito, ua suia ai le tala anga o le au uso e whewai vai ai. Le tau whaamtala ina le whewai vai ai. Mai a kaino ma a pelu, o isa ako ia isa maeli, o ia kopo ma e sau, o Iosefa fo'i ma o na uso. O le au uso na polonga ai Mose ma Iosua. E na iso ai fo'i Samuelu ma le au whaamasino. E ho o lava ia Saulo le ulua i tupu. E le itasi i ai Israelu. A o le tū lai mai o tā vita i le nofo ali i o le tupu. Ua manatu ai i se lumana i manuia. O lea ua ia te ia, i tua inga uma e se fululua o Israelu. Ma ua o hae whaatasi i le maunga. Ua o hae ma le fia, ua o hae ma le lotonga tasi, ma le tino e tasi. E tāpu wai ai no lātou atua. Ma vivi ai le pese pe o na tātou whaitawina. O wā o le mea lea sa moe miti ai, si toe ina o tā vita. Ha o au sulu, ma whetuli na i solo i le vau pe se pangota. Whauta. O lea o le lei le ai le no nofo whaatasi o Israel. Ua mātango fia i le whaalongo, le tapisa matalitali e, matala sua whaatas. Ma ua whaapei o leo, o le nā peli ma le kitara. Whaivi inga i le atua. Ua vaai atu tā vita i le tutu mai o osi taulanga, i whata whai taulanga, ma whai ala tau whaiva. Na mana tua ai lea e tā vita, le sua uu whaapitoa, e whaapa ia ina aida u osi taulanga. Lea na ia sa afi ai le sua uu, tafe ifo i le ava, o le ava lava a Arona. Sua uu le na. Lea na nau i ai le loto tā vita. O lota ua i le e soto e toru se fulu. O le sua uu e le so ona paluina. E whaapitoa lava fo i la au e nga osi ai le sua uu lea. O le sua uu e sililo na manongi ma le lei ma pa ia i le atua. Sua uu lea e whai mai a tango i ai se tangata e vavai ese malinu. E tea ese malinu. O lono winga. E leso o ngatango i ai se tangata. Ai meise ai le sua au e mamalu ai le tofi o le au osi taulanga. Lono winga la na o a rona ma o na suli. E anga vaa i le sua au. O le tangata sa tu i le vao le nuu ma le atua. Sa taula mua i le soifua tapuai. Sa iona tau au le manuia po o le faa le tonu.
o le ola whaaleanganga o Israel. O wali liu le whatu pese, i taimi au a vea ma leo leo ma moe i le vau. Na ia wa aia ai le vave au le sau e toa, i le mutia ma lau o la au. O le sau e wha moe moe i ai, le ta mau a inga o le nu. O wawhai mai o Israelu, e se ao na pa u se timu. Ai a fua i le lau usi o na ele, o le saito, o le vine, o le mati, so o se mea tutou, e tupu lava lau usi. Ma fua i sea. Ma fua na o le sau, toa mai le atua. O anga ia whaafatu pese, e ma fau ai e sui fefiloi, ma faunga, ina ia ma lie ei se whātunga. E ui lava ina wha le tonu le nuu ini sio taimi. Ai ese le mātango fie lea wa aia, o le nonofo whaatasi o Israelu, a wāwhai mai, e ta pui e tūla fono le atua. Tūla fono wha le nātura, e pa u ai le sau i le mea, e fe tau i ai le ea malulu ma le ea vevela. Tūla fono wha le nganga, o le mea e feilo hai ei tangata i le loto e tasi, ma whaivi inga ai i le atua. Lea lau a polo ai i le atua, o i nā e to tō ifo i aila na wha manu yanga. O lona winga, o le mea e mauti noa lava, o le mea e tau nuu e le masalomia. O wha manu yanga le atua, pe a o ina tutu whaatas. Manuia leo siona, a wae ui na iti siona, mata oto i le vai maunga. Pei ta i la lafo i ai sau o maunga te tele, wha pei o heremoni. Ua ta aufila nisi, o le ata lea, o le aso e wha alo ngia ai, le a ai o le atua. E o mai ai no uma o le lalolangi ma atu no te tele. La tau te lo lofi siona, wha pei o na valo ia e isaia. A o siona ua wha manuia i ai le atua, a wā o maunga e tapu vai tasi i ai, ona tangata pa ia. Ua no nofo ma futai i le loto ma le anganga i tasi. E manuia le nao le loto ngatasi. O le ola fia, o le ola ma lolo ina, o le ola sa o loto, o le ola e le manao e toi muta, ma e fia ola i pea e whaavavau. O lona whaavaela, e whaavae le mafutanga. O le sootanga o isi tangata e alo lofa fo'i i le atua. O ina e ala mai ai whaamanu yanga. Whaapei o na mātango fie i le taimi o tāvita. Ai tālo whai. Pei o le emo le mata, le mou ese o leanga tastas. Ma lama le tae au fe misa hai a manono ma Absaloma. Le isi aso, tōmu momo tangata i la fonga a Solomona, lea na whaatu ai le malumaru. O ti Solomona, vaelua hina le nu. Ma alu ta ape ai lava whaapea. Se ia o ina whaata whea. E o mai le so. E lei toi mao popo Israel. Nono winga o mafutanga e fe vai ai, ma fe salo ai. E whaamuta e le atua. E le tu mau. A o le mafutanga e fe alofani ma loto ngatas. E tu mau e o lava i le whaabawau. Whapea fo isa mori mau a Ioane mai le whenga fau. O upo Yesu i ona soo i le pōna whaalata i na i o ia. Na polo ai ai Yesu i ona soo i na ia tu mau i a te ia. Whapea ona tu mau le la lao i le vine i a whapea na ona soo i a te ia. O le soo tanga e maua ai le malosi ma le manuia a tali. Au whai upu sa whai tauina o le lapa ta inga whai mai e le ma whai o na whapea e te alofa i a Yesu ma e mau i a Yesu ai a le alofa i lo uso a tangata ma i mau lali tainga. O le atoanga o le polo inga lea ua whetala i a Yesu e le ngata i a tautu mau i a te au a i au tau whea alofani foi o tau lava ia. O le whea alofani e lautua i le alofa a wā e ofo atu au mea e o lava i le ola. O le alofa e mo mia ai le whaatua ina o le isi.
Le ai se fe mate ai, pe uu le afa. A ia whaasoa fia mea uma. E o i manatu malangona. Lo watunu ue Samoa. Le fe au lea o le tala le lei. Ua whaailoa mai mo i tātou. O le loto ngatasi, o le whaatinonga e sili o na pele. Le anga e maa ale, le anga e sue ngata le loto ngatasi. A maua nei, mauti noa e mau tae au. Le ala lea e maua i loa ma wha pele. Pele ai le tasi, ina ia le lei se ola, ma maua se lumanai manuia. Ua whaatusa ina i le awa o le wheilo inga Samoa, e i loa ai le mamalu, ma pea poto Samoa. Ua whaatusa ina i le sua au le leia Israelu, na uu ai le auosi tau langsili, o le soifuanga whaaleanganga le nao le nuku. E pei o le sau i le vave au, o le tamau a inga le nao le nuku. O le mao popo, fai mai ta vita, o le nonofo whaatasi. Ai fai mai o ane, o le whealofani. E pei ona e alofa i le atua, alofa i lo uso. E ala i le ola ofo atu. O le fe whaasoa ai, ma fe tausi ai. Ma ia manatua. O fōringa moni o lo tātou vāma le alii o Jesu Keriso. E ata ngia mua. I lo tātou vā whaali tangata. O lo alofa i lo uso. E ata ngia ai le alofa i le atu. Samoa ai. Ua mata wina pea ma le whaanoa noa. I mea ua tutupu i le neiva i tau. Le ai o se loto ngatasi. Wau noa se alofa i lo uso atua oi. Whaamatalanga matusi tusinga so ona la lafo. O le ola fe whaamasino ai. Matu uina le leanga i nisi. Wa ata ngia ai. Le no nofo whealofani. Ua lenga tasi o tātou loto i le atua. A o lo tātou te ena lava lea. O whaamanu ianga sa saa mai o le atua. A ua whaamalosi mai le tala le lei. Ma tauina ia tātou manatua. O se mafutanga e no nofo whaatasi. O se atu nuu e whealofani. O le mafutanga le nae whaamanuia i ai le atua. A wana polo hai le atua. Ia o iai lana whaamanuia. O se atu nuu e fua mai ai ni fua le lei. E maua ile vi inga mo le atua. Se atu nuu manuia le na. O Samoa kerisiano le na. E mausalia tiri ai lo tātou whaavai le atua. Tātou tā ofi pēa si o tātou atu nuu. I le mafutanga le lei ma le mātanga ofia. E aua ia le whemisa ai. Ne i mau le manuia o le atua. O le atua toltas pa ia. Ta mā le alo ma le anganga pa ia. O le ata manino o le tino ua tasi. Na ia whaasoa mai, na ia alofa mai, na ofo ina mea uma. E o lava ilo na ola. Ina ia awane i manu mā le ti Apollo, sa tau mawhai e ta lepe le mafutanga. Le nei ua tātou sao whanga ai, i le mea e mau popo ai mano nofo whaatasi ai. Le au pa ia ma le au whaatuatua. I le ola whaavavau, pe a whai tātou te whaatuatua ia te ia. Ia tū mau pēa i le atua le vi inga. Le whaamanu ma le whaanetanga. Nei maso umai o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Tātou pe pese i le atua i le pese o saunia. Oh
tātou tālu sanga, tālo le whaafitai, whātoi senga, o mamoli o tātou manao i le atua. Tātou wifo ma te tālo i le atua. Le atua silisili e se, le atua mamalu, le atua o le mātango fie, o le atua ua whaavai ai si o mātou o tunu. O mātou o atu i le anganga ma le loto e tasi, e vivii ma whaafitai i la ua fio. O no loa lofa ua tele na wā. Whaafitai lau tau singa i a Samoa, le nei aso atoa, sa ta ape ai fe au mga luenga, o le uta ma le tai, o whanau fo'i i awa onga. Vi ia lava la ua fio, o na o lau tau singa, ma au wha manu yanga, wa au wala ese mai. Whaafitai lau ta mau a inga sa saa mai, i so o se ala, i le tino, i le mawhau ma le anganga. Vi ia lau ua fio i tā leni ma ngawaa, ua wha o loa ina ai tangata nuu o Samoa. Whaafitai le toa file mu pea o si o mātou atunu. Le ui le tele o wha lave tutupu, a o loo saonga le mu pea. Mātou vi ia lau ua fio, o nolo manuia pea i mātou, pea fua i suinga o le tau, ma wha mai pipisi, o loo a wha ina ai le tele o atunu o le lalolanga. Whaafitai o no le anga lelei mai o nisi mālo te tele, i le ati nae o si o mātou o tunu. Whaamanu i lau fio, o no aua fio ngapa ia, e whaamanatu mai pea lo fina ngalo, mātou te olai. Whaafitai le mafutanga mo lo wanga ngapa ia, maua i pea lo mātou malosi so o se ala. Whaafitai siri le alie, o no le whaolatanga, o le soifua ato atoa o lau fio. Na ofo ina mai mo le whaamangalo ina o angasanga. Ia tū mawatu i lau fio le viinga, o le whaamanu ma le whaanetanga. Nei maso umai o i le whaamavau. Le tua mi o tonue, tonu lava lau whaamasinonga i a Samoa. O ea lofa ina foi i mātou i le lofa e sili o na ato atoa. Peitai i wale tutusa lava, ma au wala ua mātou tali atuai. Ua le wha maoni o tangata ma lo atu nuu i so o se wha atinonga. Ua ama fo i la mātou wa ai i nisi o uso a tangata. Ina ua mātou wha maua lulunga ma manatu wha pito. Mātou wha tala le i tā leni ma le tamau a inga ua e foa i a i mātou. Ua mātou wanga sala lava i upu so o na lafo. O whaati nonga maa miong. A o lo mātou te ena lava lea o le whaavai o Samoa i lau fio. Lea li ie, lea tua alofa, whaapale mai, whaamaa ngalo mai o tangata. Ia avea le toto pa ia o Jesu Keriso, na whaamalinge ina i le sa tauro, e mamā ngalo ai si o mātou o tunu. Ia o mai lau fio, na ia mātou i loa o na furitua i le leanga. Masala mō whaamaoni. Le tua whaafonga tā loi, o lau o fio e malia i o mātou mana. Mātou te talo pea ma le loto whaatuatua e te whaafofonga ina i mātou. Ia tū mau au whaamanu yanga ma lo wanga le lei whaasoa i si o mātou watu nuu ma o nā tīnae. Whaamanuia i le whainga mā lo, mai lava i ona taitai se ia o i ona tangata lau tele. Whamanuia i taitai o e kāle sia, ma tangata alo tu uma. I o lātou whaiva alo filima, mō le manuia o lau tala le lei. Mātou ta talo fo i mō a inga, o whanau, o so o se Samoa o ta ape mau i atu nuu mamau. Ia i ailo wanga le lei, ma au wha manu yanga i so o se vala awina o puno no wa iai. Mātou manatua nisi o wha no noa ma mawhatia si o mātou o tunu. Ia papai atu o wa au wha mawhanawhana. Ma wha maise pēa lo wanganga, tupu aile mauti noa, o lo o soi fua la o fio le pule au i lo mātou wola.
Whamanuia le nei ala ata ma la lātou au nanga. Ua mawhai e o na mātou Tapuaiga whaatasi, le au whaatua i so o se tafa o le lalolangi. Lo mātou atua, mātou tatalo i lau upu fola sa lau ngaina. Ua nā o le mana o lo wanganga, e ngā lue ina o mātou loto o whaingata. Ina ia mātou langona, ma ia vea o se whatu e tupu maola i o mātou loto. Le tā ua o le ola whialo whani, le whialo lo whae, ma a vea o le tino e tasi i la ua fio. O na mauti noa lea o le manuia, sa saa mai o la ua fio mo i mātou. Ua mamalu mai le pongsa, o le itu aso sa e tapena mātou te malolo ai, mai whi au mga aluenga. E sa iri ai lo mātou malosi, mo whi au wha au au o le aso fau. Mātou te talo le li e. Ia e pui ma leo ina lo mātou wola vai. Fo i atu le vi inga i la ua fio, pe a mātou au lia le aso fau. O ia mātou te talo, whaatasi ma te talo le leoa i o mātou loto o taito tas. Mātou wofo ina atu ina ia whaia pe i ailo finangana. Mātou wala au e ala ia Jesu Keriso lo mātou wali i ma le whaola. A le manuia ma le file mu o la ua fio le atua le tama. Le lofa silisili ese o Jesu Keriso lo mātou wali i whaola. Ile male mafutanga whai pēa ma lo wanganga pa ia. Ia tū mau mai lea i o mātou lunga. Ma lunga o lau whānau uma i le lalolangi atoa. Nei māsa uma e o i le whaavavau lava. Amen.